Lasi iPhone vanglo pulo tangte kopi model ma, kopi reason pensi nam ma, dor adam ma, ko-an ano ma. Inghun ta damvoi anpin jo. Lake na pirthe lo ma pulo tangte hedi. Vothatlangso ahinat lo. Ke hidi ta hedi sok e hoi hoi lo jo. E hoi hoi mane etang kai kai lo pu yat he. Jo, lahai jo abangke lirthu sipsap an lo jo. Adhok abang ahai bailok la. Lapen hedi, wa inglong ta kangtui jo. Lahai jo le hem chikim dam long asonte hedi domepik ani. Ke neli amo abang hedi konatsi dam ma pulo tangte, ha Vothatlangso dam. Kopi akam lo ma pulo tangte, ok nam dam. Hala ne netum si nangto. Ke non neli abang konatsi dolo ma pulo tangte hedi, ani hem si do, ani akleng hem. Ke ani akleng hem abang lason lo jo, la abang dish antenna do. Apu abang jo di hanve atum he, horsera chopilok lo. Jo, lahai lo horsera ta. Avepin lo chodetlo ba. Ani akleng hem abang jo di. Lahai kove rong ta dopik an jo. Ekdom abagan apirthe pen. Ani akleng hem abang konat lo ma pulo tangte la Vothatlangso Lengri pu. Ke arum api te jo di, kachungkreng ong lo, asomar ongpik mati. Anke lahai helo jo. Arum api asomar lo pulo tangte hedi. Othai dam joi joi lo, nanglang ding lo ne ansi. Ne ne hem jo hanve, hanve lahai ta hedi, dopik jo, aroi along ta dolang, en dolang jo. Bir. Jinso meme lo jo, arni so ong lo, arum api ta lang acharnim lo. Hedi, kopi akam si klem klem ma pulo tangte mo, arnisi bak hedi. Mane nangchepaklang vek de. Anke laso vlogs along abang lo pulo tangte hedi, iPhone unboxing si nangpaklang ponpo pusi. Nangpaklang vekpo lapen hem dam an tiktik si nangpaklang longpo lapen hem ta sok epo pu phone nang-call ong lo. Anke netum abang jo di hem asor ta ave, hajira poisa hedi chonghong lok an cholo jo non. Non ne ne hem abang hedi an abang emen elo pare han abang avedet ne kopine jo. Han aphule abang theklongledet. Pare non hala ani sopo abang he. Osa abang he lapensi an chui thu jo. Han ave li han e kedo kedo jo ma lake hanserong han. Ato ave han bo. La ne mahai abang non si brush mari lang jo. Ge ne non dak kopi akam si vanglo ma pulo tangte di hala hajira poisa he. Koson son ma pu akhobor nangche-en koson ma pu ya lo. Two M. Wow, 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 wow. Interesting pik amethan ta kang-uk uk te hedi. Wow, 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 wow. Sele. Nang korlok le. Lahai achek abang kopi aphan si phlak rel ma pulo tangte hedi. Dhuk aso bonai aphan tho. Ilin te no an an meng te ni. Sapho. Ilin pen hedi, lahai achek ador pulo ta 5 rupees tho sapho. Ke lapu pirthe abang jo di hai, chainong hai pensi hedi, kebai lok lang jo. Anke hapu netum hinat lo pulo tangte chainong pu pen hedi ekta ta avelo mane koson lo ho. Tractor side de lo sob machine. Bagunda na scooty solai lok boko, thek ma thekthe. Hai doman da hedi, hala adho aso apor he, kasemar lok lo. Anke neli non vlog semar bomlo pulo tangte Langmeklu pirthe pensi semar de ho lapen Langmeklu pirthe pen komat ma si do ma mo aber comment box along nangpidun ik det ha. Ehem do ajoine hedi, erong ta kachedo ta longle jo. Alam abangke ne non edo abang pulo tangte helo o mati. Alam abangke ahut pen ke pu, ahut pen ke pu, boyat rong ajo ta hedi. Hajira ave jat ave mati amatsi pu akhai lo an abang jo. Lapen non abang lo pulo tangte hajira nam he. Kachehang am pu pulo jo. Ha Vothatlangso an. Lasi nanglang an bom de. Lata netum gari pen same lo jo. A model ta same lo, gari ta same lo. Muthe labang hedi akelok pu cholo kedam pulo non ni. Ya, to hai pudun no. To, nang salo. Oh. Salo de, lak bom o. Normally itum jo, nangleng elo non abang lo pulo tangte lapen jo. Ja aphan e juice di vanpi. Ja di. Ge ison e. Pilo dolang e. Ni. Lollipop. Son ni bo van. Ha? Lollipop. Lollipop. Non lo pulo tangte di ingting piklo yo. Neli dak non hem nangleng he. Oh, bai mek so ang lo. Bang non e cycle kangdoi lok ajo pisi. Ke hem asor bang ke an han itun lok lo bon jo. Ang inang cheven le bang le lo le. Oh, komarli, osomar chilem akam li ho kelak so lilo. Lapen non ne bang, aya, oh, hem thengsong along si vartan ai. Oh, bon, ni chuseng ung plang. So, hello family. Good morning. Good morning. Kadokave aphan tame adap keme akardom. Lapen non abang lo pulo tangte, khidi dampo pulo jo. Lapen tumi lo pulo tangte di nangpaklang un-edetlo, kopi pulo ma pulo tangte, ingting piklo mati. Amatsi neli ta hajira dam mati lak ong amatsi nangpaklang un-edetlo amatsi nonsi, iPhone unboxing ma nangpaklang vekpo de laso video along lasi. Kecheng pen kejut an nanglangdun-ik o. Lapen non jo hem asor han hedi hidi thon non point ke ne bang. Doni pu ok lahai lo han lo. Ke mo penap lo pulo tangte ip. Ton epo pi alo lasi. Kecheng eli ke epi mo penap e. Epi po to la. Papa jut ko yo. Pu bang an cholo yo. Oi, bokbok e nang de. Ato ini an jo cheden mati laso an lo la. Bokbok bang lasi kamen ui lo. La chona lo de puja. Coconut ma puja lake. Non bang hedi, hidi nangleng-et lo yo. Ne ta anpar-e hidi dampo pulo. Non bang ke yo hidi ta he. Ili paphu lok lo. Alam mo penap epi lo mati di, angton edetpo pulo mo penap bang ke. Lasi non ili bang hedi kompik lang yo. Cherso balang. Nonsi paphu lang pu. Ke non ne bang hedi, ha hithi dampo pulo yo. Dress lahai chingthang ejat lo. Ave. Bojar ave to kortha. Nonsi hithi pen nanglang lang yo, market pen. Ne hidi pen vangjo yo. Jat nangdunthu jo. Pi pulo hidi pen vangjo ya. On kangchir lo bang e. Ne ke anta tumi pen ta an choche lang. Na tumi an choche puling lo. Nangkok pen nipok melai pe. Melai lo isi velo nangpok thechet lang anta. Ani tun lo yo non abang. So don atum jo non abang lo pulo tangte dia ok. Kiphi ejat lo yo. Anke netum bang ke la ha bojar pen van bang hedi ining sam sese mane kiphi tang ali mati amat phi-et ning puya. Lapu bang ta yo han lahai bang ta nang ready dun lap lo yo pu hem so. Non abang hedi, ok atun thulo yo. Cooker pen. Mendap o cooker pen he lom so ke. Ke non abang hedi, ha hidi an dampo pulo yo hem so tuma dam-et lo he. Oh, arni ke khor ba chechak ta un-e. Non abang lo pulo tangte lang thum dam nanglang yo. Anke pu netum hina ke tractor aso si ekdom pajoi jam jo pirthe pen. Yo. Lang thum dam lang de. Lahai yo lang de juno hau dan, helo o dam ning netum. Lang sok lo yo non abang lo pulo tangte dak lang mang he chithing pi. Sopinso atum ta lang sok ning de. Arloso atum te le sok ning. Non abang Sprite junlo yo. Di puja. Oi to, junbompo de. Gai gai. Da da da, an chom tha de bra. Yo. Ha? Oh, dak si do, dak ya ave. Yo, latum ta Sprite junlo yo. Non pulo tangte. Oh, la ne, bongso bang e, yo, tractor bai lok lang anar ni so ta. Inut bang e, lo lahai kebak dun inut bang an horlo yo. Oh, la korpi bang an horlo. Puja ta dak si do, laha lak bang e, behem amonit lo lata. Ke jo, arleng dopik. Pini bang lote he. Hau lata stop lo bon jo. Tractor ke stop lo. Arni so ong lo mane. Ba ko nang an arni so ta hai bai jur labo. So don atum non abang hedi an chothupo pulo yo. Lapu bang ke harlong athan jo. La bang ke. Lake, la bokbok pen behendi. Puja atum ta yo an chopo pulo. Puja. Para ya ho hem asor pu bang e ipunu. Paklang edun edetlo de yo ke pu ke ne pai la pu bang ne bong la pu bang ta ne bong la bang e yo. Itu star. So don atum non abang lo pulo tangte nanglitum a comments nangpidun ongpik mati di amatsi, iPhone he nangpaklangpo pulo de. De. One, two, three. La. Oh, next a vlog abang ke neli first Kesut icheng non la 33,000 subscriber tame keplengpo mati, amatsi laso phone pen ne kesut i phone pen vlogs vanning ma. Mo comments nangpintin lo de. Haidung. A few moments later. So, don atum non abang lo pulo tangte, apar nisi pen lo mati nanglitum he. Comments nangpidun abang dopik amatsi ining rengno dak lo he. Amatsi iPhone abang lo pulo tangte, kolom pulo tangte, lahelo yo. Lahelo, lapen kopi amodel lo ma pulo tangte, nangli than non to. iPhone 11 abangsi neli nam he. Kopi reason pensi nam ma pulo tangte hala aphrang neli order phone hedi hala abang a camera clean edet mati. Amatsi la video keshoot aphan he, video shoot aphansi kenam lapen ador adam ko-an ano ma pulo tangte pan ho. 10,000, 10,000 si namdun la second hand si namdun ne he. Ladak netum arong pen helo elo la ko-an kilometer lo, 8, 9 bak dolang di. Ma hala agom long unlok ma hedi, amatsi namdundet, kejorpo pu agom long undet ma, agom long undet amatsi he. Ma namdundet lapen a memory ta ong rere labang ke 64 vet ho, 64 GB vet ladak. La phone nong naidun he. Sitame ik un-e 64 tame hedi. Lapen a battery ta 73% vet lo non la he. Koson ma pu ha. Battery health ba. Oh, a battery health abang he 73 vet lo. Fast naidun cheng abang lo pulo tangte, ko-an lo? 80, 79 lang bo ko. Ma 89 lo la ho. 89 bak dolang. Amatsi non abang otpik mati, charge pik amatsi idea avelang iPhone ot abang amatsi nonsi first lang mati yo. iPhone ta langdun ning pu la he, iPhone apirthe ta di. Android apirthe pen iPhone apirthe abang prekpik an lang. Lasi koson ma pu apirthe langdun la he. Lalo. Lapen nanglitum nangpu ong si hedi, nangvanpilo a video tame. Lapen non ephrang abang kopipi comments tong dolang ne labang chininedetlo sitame un an nangvanpi aphan bor-i ponpo dei. Kadokave ta jo non abang lo pulo tangte nelitum he. Sok e lo yo mo penap lo pulo tangte kapatangji pu ason tong ne ho. Arnam adak atur lapen nanglitum adak atur, hirjume nangpidun ikvek tha mo penap. E patang longdetji aphan. Pasusedetji aphan. Arni sopik pini abang lo pulo tangte. Arnam pu tame. Nang la-an vetlo lapen laso video hedi nonsi edit dampo, nonsi upload chokpo pulo. Non pini abang lo pulo tangte Honibar di. Saturday lo ja. Saturday lo pini abang amatsi morning sam lang longphitpo dei. Ning chepa-oi rin tita rin apar nisi neli pu lengri, hajira damjui amatsi hedi, mane vlogs abang nangvanpi longledetlo. Ingdat ta ingdat nangkok mati yo. Sopinso atum hem le dodunkok nang ta han avedetpo, ok avedetpo. Coba, coba. Coba lagi, coba. To bye pudun. Bye bye. Bye bye.